Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-29 Kalimantan Selatan nang dilaksanakan 12 sampai 17 Oktober 2022 melibatkan tiga daerah, salah satunya Banjarmasin. Ada dua titik pelaksanaan di Banjarmasin, yaitu Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin Tengah wan Masjid Jami Sungai Jingah Banjarmasin Utara. Dari kedua tempat tersebut, ratik nang dihasilkan masing-masing mencapai 1 ton seharinya. Petugas pun langsung membersihkan kedua tempat tersebut dengan mengangkut ratiknya menggunakan pickup. Musabaqah Tilawatil Quran Nasional ke-29 Kalimantan Selatan nang dilaksanakan 12 sampai 17 Oktober 2022 melibatkan tiga daerah, salah satunya Banjarmasin. Ada dua titik pelaksanaan di Banjarmasin, yaitu Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin Tengah wan Masjid Jami Sungai Jingah Banjarmasin Utara. Dari kedua tempat tersebut, ratik nang dihasilkan masing-masing mencapai seton seharinya. Demikian dipadahkan Kepala Bidang Kebersihan wan Pengolahan Sampah DLH Banjarmasin, Marjuki, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 20 Oktober 2022. Setelah selesai pelaksanaan lomba, petugas pun, ujar Marjuki, langsung membersihkan kedua tempat tersebut dengan mengangkut ratiknya menggunakan pickup. Kebanyakan ratik nang terangkut adalah kotak sisa makanan wan minuman kemasan. Untuk ratik nang bersifat non-organik diangkut ke TPS 3R atau pusat daur ulang agar bisa dimanfaatkan kembali. Kita juga itu siapkan petugas, kita siapkan armada. Bang, rata-rata peningkatannya ini terjadi berapa persen, Bang? Volume muatannya ini lumayan, seperti sampah-sampah sisa-sisa makanan ya, sisa-sisa acara kegiatan. Sifatnya sampah-sampah yang non organik, banyak kemasan. Ya. Jadi itu gimana penanganannya? Ya, tetap kita lakukan, apa, penanganan. Kalau yang sampah-sampah yang non organik, kita biasanya kita arahkan ke TPS 3R atau ke pusat daur ulang. Ada beberapa yang kita arahkan ke sana, bisa dimanfaatkan kembali. Jadi tidak berakhir semuanya ke TPA. Dengan perayaan-perayaan Maulid sekarang, kita memang kepada panitia menghimbau untuk mengelola sampahnya dengan sendiri. Mengelola sampahnya sendiri itu maksudnya begini, menyiapkan petugas khusus kebersihannya, terus mengepak atau mengemas sampahnya secara baik dan benar. Marjuki mengimbau pada warga nang akan melaksanakan berbagai kegiatan untuk lebih fokus dalam penanganan ratik, yaitu dengan menyiapkan petugas kebersihan, menyediakan wadah ratik sesuai dengan kapasitasnya, serta mengemas ratiknya secara benar. Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin siap membantu warga jika membutuhkan bantuan dalam pengangkutan ratik dengan syarat kelebihan kapasitas angkutan.